Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Maɛlic a Kenza, maɛlic. Iwa cem teggid min xam. U Sidi Ṛebbi lɛalamin d ameqqran. Yalla. ألو. ألو، حورية. حورية. لا، لا، حورية، قص غامي. حورية، حورية. فاقت حورية. رحمة، حورية، عافاك. عافاك حورية، إنو المستوى تبغيش. إيناش، إيناش غادي غير فين؟ حورية. ياك لاباس؟ فاقت. مي ت-يوغين، مي ت-يوغين؟ كتوري مي ت-يوغين توضا. روح أوي-ياس-د امان، روح. أزر دغيا. حورية، حورية. أكوز السني تقبر ما تفاق. حورية، حورية. أو ماشاني جنة دزدياوية. روح، روح أوي-ياس-د امان. حورية، حورية. ألو. إوا حل وذنك مزيان. سمع لي اش غنقول لك. راه أنا ما كانش شي ولد 9 شهور اللي يقدر يهددني. سمعتيه؟ الاجتماع راه غنديروه وندوز فيه اللي بغيت أنا. أما أنت ولديه، سير شوف لك مع من تلعب. ألو. بويفرين طلع السما وقطع لي التليفون. مزيان. نعطيو للسيدة الفيديو تمشي تشكي بيه. داكشي اللي بغيت نقول لك. وفلوس الحراقة شنو غنديرو فيهم؟ راه خصنا نفرقوهم على الضحايا كما اتفقنا. غادي نتصل بك ونقول لك فين تلقاهم. هادشي راه ما خصوش يستمر هكا. ما بغيتيش نشوفوك، قلنا معليش، ولكن ما نقدروش نتصلوا بك، راه ما يمكنش. ألو، ألو. كنسمعك. إلا بغيتي مازال نتعاونوا، خصنا نقدروا نتصلوا بك وقتاش ما بغينا. غادي نصيفط لك واحد النمرة. أقارو غا زعما نخدم. عافاك أ كنزة نغ، عافاك. لا، لا، وكسي بومنوس. قاي غا سيليا. واخا، تشما نشيخ شمكرخ. ياك تزريض بعدا. يزو ذاينغ. قاع من دا يكا وسي يسقنع. يخص زايس عرمض غار مخزن. كاين مخزن من دا سيكا كيث نتا مزكاروت. باش سيكيسا. واي بوغا ناس سيورا حد. شوني ذي يدير؟ جا ذي صونا. معليك غا ذا مدراغيغ. ما غتقا ذا مني؟ قاش نسنت وني مخيكا. يكري ذا فاراي. معليك ذا يتبع غا شو مكان نغني. ذا في يوقع من يوقعن. شمتو جا زي منايا. أقاي، أقاي. مي خير ذا يتزود. جابر النغ. وش راه زدا بيما وشايويا. 3 أيام ويضها. ما ياك ما يخص ذي كولا راه نتا. عما نص ذا كولا. كاري تارج الزيس. نشوف هي ما غير حذرينا. غاس نضمر النغضة خص الدرجة يا. عوض ما تقيم ذات تنسر حق نسن، الدفع عن خدمة نسن، سين طاحن تكولان. قاقان زمان كولا. ماشا باش نسمح قيد صغار النغضة، لا. Ixeṣṣa ad iyi-tɛawned ad t-afeɣ qber ma teṭṭar yemma rexbar ad as-d-yemsar ca. Ira xseɣ wa k-ssiwreɣ, maca ira xu mobile ma k-ssiwreɣ. Allô? Lla, lla, ira rhiɣ waha, wa d may. Ra nnec ḥtajeɣ-c. Akin xtiri Kenza. Ṣafi. Yalla. Silya-inu, nec ruxa ad aḥeɣ. Bac ma ur tegg walu gi rxaḍar-inu, ṣafi? Ɛafak a wečma, a cem-ijj Ṛebbi. Tɛeddabed ixef-nnec a wlidi. Ɣani qaḥet. Nnan-iyi bu ifiran-nni da t-ittawin di tmurt ifeǧǧeḥ. Txeṣṣ as-d-nawi tmam qbel. Marka-ya gin am tzuran. Ixeṣṣ ad neqqes deg iẓuran ḥuma ad xeǧǧfen. Ula d ummas-nni n ṣṣerḥa ixeṣṣ ad nesmun akis. Ǧǧiɣ ayen awa. Marra lmufsidin i daɣen. Ruḥ ɣer ccɣel-nnec, aqecqa Yusef, ruḥ, ruḥ ɣer ccɣel-nnec. Dak sbidyu-nni texsed? Wa yak tuɣa tennid lla? Nic nniɣ lla. Ḥcuma xam a Kenza. Yak nniɣ-am ad seqsiɣ tiri-nneɣ. I mayemmi rxu yexs qber lla? Daḥ nǧa teḥdaj bidyu-ines. Mani i yeǧǧa lmuhim rux. Aqay, mi gra yeḥdaj? Jabir, uma-s n Silya, ci n tret yyam tayɣab x taddart-nsen. Xseɣ zzak ad tɛawned ad t-afen mara texsed. Ayenni wa ihun ccer. Maca mara ɛad iḥarek. Waxxa ɛafak. Kenza, naḥ? Waha nraḥ. Ḥuriya! Thella g ixef-inem. Mara ḥdajet ci n tḥajet aqay da. Numidya-inu. Ṭṭef-iyi yeǧǧi. Ṭṭef-iyi Numidya-inu. Ṭṭef-iyi yeǧǧi. Numidya-inu, mani teǧǧid a yeǧǧi? Ict n ccemma yemma yeǧǧa d ssbab n Numidya-inu. Teqqimed xafi s zzwat armi d ayi-tmelled tudert akim. Armi d ayi-testewjed ruḥ nɣiɣ yeǧǧi s ufus-inu. Rxu tqeṭṭɛed dayi ura d arjix Numidya-inu. Mayemmi, yemma, mayemmi, mayemmi? Allô? Wa d ma ira ak-d-yettɛeṭṭi aṭṭan. La walu. Ira zuɣ ad sseqsiɣ xa illa xzari iḥarag-nni ma k-yettnij uḥenjaq-a Jabir. Jabir, ih. Ayenni wa. بارك الله فيك. Ssensen deg lxir. Yalla, bslama. Manaya? Mana lvilla-ya? Mi k-icettgen awal? Min da? Ixsawal. Ixeṣṣ awal. Tmesḥet-tent. Tani ddisent ɛad. Semda ma ɣa-yini. Seqsi Fuǧiya ad tsex. Taxza, taxza. Waxxa. Wellah uma tendemmed x manaya. Uma tendemmed cem, iḍeffan-nni xa ma yetḥeccen. Rxu ma xsat nekk ad ttṣawaniɣ. Seqsi Mezyan, qa tuɣa-t akidi. I mami ur kum iǧi di ttṣawa? Cem ḍfar-iyi-nni xa ma yetḥeccen, nniyet n Yamna. Imi din. Tagguj xafi. Tagguj xafi, jji ad ṭṭseɣ. Ǧǧa-yak cekcin ddheb yukar-it yemma-s. Rxu ɣas bu tmenyat mizi ɣa daneɣ ixeṭṭes. Acu kem xeṣṣ nnit? La walu. Yemma-s teḥdaǧ ddheb-ines. Ur d-iqqim ci ixeṣṣ ad iḥarek. Ax mswirti. Ɛad ur d-zzenzeɣ. Raja cwi. Smitu Bis Bis, uxeddam mɛa bu ifiran. Allô? Ih. Smitu Saɛid Burxux. Ɛandi nnmra dyal Pikanti. Smitu Cɛayb Lkecṭi. Qeyyed, qeyyed ɛendek. Ɛbid, cekr aja. Waxxa. Awa ḥakit cek. Qa da ijj n ṭumubil tḍfar-ickent. Qqim. Allô? Ma i teǧǧid xcac mzaɣru? Min ɣam zi ccɣel? Waxxa kid ijja birra? Iwa, voilà, qa nusi-d. Tazza tirid mliḥ. Tuɣ-k lxarij-nni, dax-k lmuṣiba-nni. Ssent min dax qqaɣ, waxxa? Wellah ma ssneɣ. Lla, azzu ɣa d-tinid waxxa, bac ad zemreɣ ad c-ɛawneɣ. Ra d ayi-tɛawen ddwa-nni netta. Aqa ucin-ad ula d ca n ddwa. Dda ben yemma, ɛafak ad taṣex marra min kineɣ tegged. Ɛafak zid ejj-it Ḥuriya. Qa tettud min dak-nniɣ. Tiwca ca wa ɣa taɣed l'informatique. Sewjed ixef-inek. Ic ma Ḥuriya, min tgid g lqaḍiya-inu? Ur giɣ walu. Kan aḥ-d ẓer Muḥemmed. Rux? Xaṭi daɛi. Alla. Acu xas giɣ qaɛ? Lla, u xas nessiwir, ad nraḥ rux. Yaḍ arudin ma qa itraja xec ma barra. Iwakka. Ura neccin ad nraḥ. Allô? Daba, daba. Waxxa. Allô? Akid ipikanti lla? Min dakum iraḥen? Ssneɣ ma yeǧǧan. 20 melyun d amezgaru. Mara u dagi tiqid ci, Allah iɛawen. Xas cek draɣ. Wenni iggin ci ɣas itxers. Ur thenniɣ ar ɣa qḍiɣ x imcumen iceffan. Ira ɣid ij n ssiyed. Ittarra 20 melyun ad ɣissen iḥarreg-nni mani yeǧǧan. Ixni tessned-t? Lla. Tezrid xas? Lla, wa t-ssineɣ ca. Qa yallah ira ɣid ɛad. Iwa ruḥ a wlidi, ad tḥerweḍ ar win teǧǧet. Maca a zzaɛim, aqa yettban-iyi-d yessawar tidet. Nniɣ-as ruḥ ad tesweḍ arwa n ǧeft. Wenni izzad ɣari wa yeqdi ca. Qqimi dini. Ẓer afuṭu-ya. Mani manaya? Ɣya ɣa tfehmed. Twarid lvilla-ya n ijj n ssiyid di lǧamaɛ. Nṭaḥ ntegg din lijtimaɛat. Cek ṭaḥ tḥeṭṭa daki din bizud ciṭ ma ɣa tin katiri waḥed seg rwest i yirgazen. Melmi manaya qa? Ha. D yiwet ǧat cic g lɛalama qaɛ. Tfehmed walu. Muhim, ra iseqsa cci lḥedd. Waxxa. Ixṣṣa ad tzured a musiki-inu. Awa ɣa ibugana. Aqa-m git ad xḍiḍ. Artistat imeqqranen ira bedda nečč mi tirin xiqen. Mizi ruxen i txeddem d wacit. Iwa artistat imeqqranen, maci nec. Iwa jarreb. Qa jarrbeɣ, walu. S mizi? Mizi cem teqḍeɛd rayes zi tudert. Ixṣṣa ɣam yiri imezri teddad waxxa cem txiqeḍ. Min zagi tadam ya iqseḥ bezzaf. Ac mɛawna? Mux iga uɛawna? Waḍḥ d amezgaru, xamina. Waḍḥ ur tsetḥa. Nhar ikfan ɣir xir i twesfaren. Aqa lmuɛawen iḍen. Wasu lɛasel. Mezyan. مفاجأة. أهلا لالة أمينة. Tnayen wawaren ad uyaɣ. Maca wa xaf isxarriq. La, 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 ḥaca. Tessned bila tamɣart nec temsaga g waryaz-inu? Wa. Tessned mani? Bessif ad ssneɣ, mizi tiriɣ akisen. Imi din teggem? Cwi n ssiyasa. Ukinna nec texsext. Nec ɛumma sufkeɣ gi lḥubb niɣ deg muni. Nec qabreɣ ɣa musika-inu d tɣiri-inu maḥend ad ɛawneɣ baba. Netta ira kan iḥḍa-yay, ittṣeddaɛ-ay. Ɛawed yemken ad yiri texs ayen ican. Maca nec lla. Cbeḥ aqay da mara twari ddin min ɣa geɣ jarakum. Ssid-nni dɣa xas ira tranquille. Wenni tin s taṣebḥant. Ur texsicem. Yidir, jjay ac weqqeɣ. Waxxa lalla. Qa nec ɣir ira xseɣ. Uqqa walu, teg walu. Jji camya ṣafi. Waxxa lalla. Nec ɣay tnayen ccuruṭ. Ijjen s uɣir, ijjen s rxaḍer. Amezgaru, ad tkemmled tiɣuri-inem. Wis tnayen ad ay-tɣenjed ccɣel-nnek. Min tennid? Nec ad aḥeɣ. Ɛafak xa lbuḥami. Iwa ḍḥek beɛda waxxa tugid. Amya mliḥ. Iya, walakin cḥal ɣa nkent ntceddaḥ? Cḥal ɣa nkent nufuz di tiṭṭawin n ɛibad Llah? Mi twarid cem. Nec berrceɣ, cem temmerced. Iwa nraḥ ad nṭelleq, ad nmerreg nec d cem. Acu i nḍeḥḥak d ufhima? Wa-k lḥeqq a sidi, d cek i imerken. Nec ad kkeɣ lḥayat-inu tkmer s Ɛmira. Waǧǧa amenni. Xezzaɣ timɣarin mi dɣiya tettunt. U dɣiya tbeddalent. Ṣafi. Tura mi xtuɣ nettafeq. Timɣarin ur tbeddirent ci. Zzman i itbeddaren. Ur tegged a Rreḥma inu, ur tegged. Lweqt-nnem ɛemmas ad tejjeɣ ad tbeddel. Mara ḥedd ad tbeddel, ad tbeddel ɣar lemliḥ. Walakin qa necc temɣureɣ, tɣimiɣ ci amya. Ma acṭaḥ meẓẓiyeɣ. Ur acṭaḥ ma ɣa kidem. Aqa min din. Tiwḍed ɣar Bu Ifiran. I manja tinɛacin? Ɣas ba wa Kenza, kulci ad yiri. Necc iḍhar-i wa din la lintiqam la tinɛacin. Allô. Tewjed lamana-nni? Yugi? Waxxa, d wenni netta. Ugin-t ɣur leḥram. I Ḥuriya min tɛawed? U d Ṛebbi min din, qa nniɣ-am-t. Ufiɣ tiri-nneɣ. Tferreḍ. Neccin d rejrur.